An tigi ɗa anndi. Ara min ndaari ɗii ɗoo. Alaa aroowo ndaa. An tigi a wii lan. Écoute-moi. An tigi a ndeñande ko mi wiiɗaa. Hiɗa anndi tokora maa ɓe okkataa few. No ɓe marirnoo non nayi, ko non ɓe ɓuri bonirde. An tigi hiɗa anndi honno men wayri. Non, non. Non. Honno mi anndiri? No ɓe marirnoo non nayi, ko non ɓe ɓuri bonirde. An tigi hiɗa anndi min tokora ŋakki Alla. Na non fii. Sa wii famille mon ko no wayi haray, je comprends pas quoi. Min mi anndaa dey. Min fus mi anndaa. An tigi hiɗa anndi ko tokoran tun wayri ɗum e nder famille amen on fof. Donc on faalaa wiide. Non, mi lanndi ma ko woni wowlude. Maintenant, ce que je voulais te dire, donne-moi ta main. Hiɗa anndi programme no wonirɗen non ka. Bureau ma e yaay hiwrondiren ma. Nani bureau ma, baaben ma kan du moins. Bureau ma kan, ɓe seeduno e baaben ma. Mi innata ɗa mari jam haa ton. Kono, chaque fois sa heɓii feere yahoygol ɗo, e ƴewtoo bureau ma, hino moƴƴi. Parce que a anndaa ko sabu honɗun waɗi hakkunde bureau ma e baaben ma, haa jooni ɓe ronki seppude wonugol nokku ngootu. Hey, arsikeeji yimɓe si lanni, haray lanni tun. Ce que j'ai à te dire, c'est pour notre évaluation. Ɓay non hiɗa anndi, personnellement no wawɗaa no. Naa mi noddoy ɗoo wiigol la, habbo la miɗo yarata ka wiro taw, ka dingira yaltingol taw nayi ɗin. Wii tokora on no soro ma. Yo ɓe accu nde ñande hiɗa mari, ah, billahi, si mi yehi abbo lan. Je te dis tout simplement, si mi yehi ka boowal mi tawaali ma. Hakkunde e Allah en seeday. Si mi yehi ɗon mi habbike ma, en seeday won. Mi yaata ka dambugal mon, bay ma anndaa no wonirɗen ngol. Ɓe anndi tun ko e weldiiɓe, kono ɓe anndi ko woni hakkunde men ko. An tigi hiɗa anndi si anndi ɗum ɗon wonanay lan. Eyo, ɓe anndataa, parce que min miɗo huli haa taw hay ta ɓe dar ɗoo jooni ɓe wi'a ɗoo, "Ah, julde, haray miɗo faala ma hakkunde jiwaa ngon." Hara le ɗa anndi ko woni hakkunde men ko, naa fii sa annda. Hare ɗoo laaɓa ko. A faami? Donc, piigono ton ko ɗum wasi haa aynne lan mi yaw ñalle, mi yaw ñalle. Anndi mawɓe ɓen, ɓe yi'ay goɗɗum ko tawata enen taw en yi'ata. Ɗum ɗon de. A faami? Donc, si e ɗon jooni ñande ñande ɗe woni ɗon accro, ɓe anndaa ko woni hakkunde men. Ah, mi fenanaali ma Mariam, hakkunde e Allah. Ça va mal passer entre nous et la famille, hein, je vais pas te mentir. Ok, mi nanii, kono julde ko watten. Oy Allah waɗi hiɗa anndi ko wowɗen ɗon fottugol. Ii, mi yewta tun woni ko exemple, ɓaa nde ñande a fuɗno laynde wo, jooni mi yaata ka mon, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Na fiyara mi faala ka yaade. Ɓaa miɗo anndi bayen ma, si ɓe fuɗike wolde, ɓe anndaa fofugol. A faami, min ko ɗin piiji fof mi hesitata. Ɗum ɗon de. A faami, donc ko fii évaluation, yaa kadi révisa. Ɓaa ɗa anndi oti, mi nata alaa hakkila ton. Kono, mi anndi. Concernant fii ɗum ɗon, sen jooɗi. Ina taala mi alaa hakkil haa ton. Kono, hara si mi ndaari ma tun, miɗa anndi ko fii on non ma ndaarirde. Voilà. Ari, ay ɗi sottino, ɗi sottino, billahi. Alaa toon. Jam tun. Ɗay jam. Ɓanna e seeɗa. Alhamdulillah. Mawɓe ɗon humpondirde fota. Alhamdulillah. Na alaa toon. Yettude Allah. Bappa ma en Gambi ɗo yewta seeɗa. Ɓe fof ɓe jam. Woyyo, kaaw ma en Côte d'Ivoire goy ɓe jam. Ɓe fof me jam, tanti Adama Baro en. Ɓe fof meɗen Woyyo ne. Woyyo, nage goy, nage. Ah, ɓe moye jam? Eh, nage no kirɗi. Moye jam? Eh, nage si mi yiiti no inna min papa, min ko nage mi wiyete. Si mi wii on nage, mi wii sende, mi wii a ñon sinde. Min ni, eh, ay kunda wowli. Ɗo a sifanike lan ɗo, na wattugol haala e ɗiɗi. Min ko mi wiyata ma, eh, ko ma ko way wo ko way, ko ko maaɗa. Ko ma ko satti wo ko satti, ko ko maaɗa. Ko mi wowlanta ma hande hande, wakkilo yaha ko nelanaɗaa kon. Wakkilo hewtoya. Kono ɗon anndi, mawɓe, e kamɓe no ɓe faalira no yaawani mi. Innugol geru jomba ɓay an, e anndi, naam. Ko a yi'i ɓe wowli ɗum, ɓe yi'ii ko a yi'aali. Ko satti wo, ko satti, ko mawɗo ma non. Si a yi'i ɓe yewtii ma, ɓe joɗɗinii, ɓe yewtii, ɓe yewtitii, ko ko moƴƴanta ma ɗon ɓe won ma fewjande. Hannde, hannde ko wonɗaa ɗoo, hiɗa jogii piiji ɗin 9 e 10. An tun hiɗa e cuuril maa yele, hiɗa waɗa kala ko faalaɗaa. Hannde, hannde mbuuɗi maa ɗin ko welir maa woo, ko welir maa ko foti hara hiɗa wondi e ɓeyngu maaɗa kadi. Mawɓe maa ɓen no nafitorde. Hannde, hannde si a nanii konnguɗi mawɓe maa ɓen, mi woondirii kaamilu jawdi maa ndin yaajay tun, ɓeydoto tun. Kono si a wi'ii hannde, hannde mi habboto programme goo, mi junnay ɗun ɗoo, moƴƴanaama. Wakkilo hewtoya Fuuta Jaloo tintiɗo. Ɓe ɗaɓɓanii ma jiwo kadi, Vraiment, mo tawata sonjataama ko tawata ko ɓiɗɗo diina, wakkilo hewta. Ata ɗum Fuuta ma nani, yandi mi jeejiima. Jooni mi ndaara e ɗee balɗe ɗoo ko woni tun. Sagan si tawii mi waawi waɗde ɗum. Naam. Haray on anndi galle an ɗen to, ko min tun woni to. Ee, moodi. Donc, saabi on, Hey. Mi accir on, si woni bimbi. Si tawii ɗon hatongini wano maaro maa ɗum, on nokkoye. Ee, neene, hey. Maaro ko mi addanno on kon ga lanni. Lanniino, kono mi wi'uno ñan mi yewtete fii yaa o waɗanan hay si ko demi on, mi heɓa ko mi débrouilla ɗee balɗe ɗoo. Kono fii galle maa ɗen, mi annduno a aray on poyen ɗo. Ɗon on hari mi masiino. Donc, galle maa ɗe mi jogorto si tawi ko galle am. Hiɗa anndi mi rondike ɗo ndiyan haa ndun fayda ndu fecci e hakkunde daragol. Mi kipay ɗum ɗon ta maapine. Kala ko wiiɗaa lan mi waɗante haa arta naata. Inchallah. Mi jogora wa si ko min jeyi. Inchallah. Mi wondiri Kaamilu, mi fodi Allah, na an mi woni fodude. Mi laɓɓinay ton, ara tawa. Kono non, laɓɓingol ngol ton, accee mi nodday, parce que gasa, bon, miɗo miijitaade goɗɗum, mais laɓɓingol ngol, mi acciray on mbuuɗi awa. Ɗon no wela lan. Mi yewte goɗɗum. Non. Anndi haa nde accirtaa lan ton e paykun. Ko Allah, ko oto e pine fottindini. A tan. Habbe tun, ko oto e pine fottindini. Habbo tun, kono habbo, habbo lan tun. Baaben am mi waɗata. Walla habbo mi jaɓane ko a ronka. Kono, si a wi'i a jonnay lan hannde, hannde, ko mi jonna goɗɗo, mi yoɓa goɗɗo paykun, hiɗa anndi ente ɗen no wayi fewndo aakiri jamaanu. Allah dandu on ti yaade ɗon demonta ɗi kilimuji ma naɓa. Si a ari, hay mi wowlaniima ɗum a hutoto ɓaa ko min accirɗa. A hoolotaako, accu mi kipay. Si a wi'i mi laɓɓinay, mi wi'i mi laɓɓinay, mi gaynay ɗum. Wakkilo hewtoya tintida e mawɓe. Jomba arta, a taway kadi piiji buy sansi. Wakkilo waɗa ɗum nani. Huunde ta maapina ko accata ga. Nani? Min ɗo miɗo weltani ma welkunde ni Allah. Wakkilo waɗa ɗum. Mawɓe ngi ɗo yewtude. Mi yettude Allah, min fof miɗen yewtude. Awa. Jooni ella alaa si tawi kadi, kono ko woni wo min mi nodda on nani. Awa, jooni mi yilto, ɓay niɓɓi. Awa. Yaa mi waalo bimbi mi dawa e golle min kadi. Mais Dépense ji ɗin ɗo mi yarani client ko maaki. Jiwo en hiwrondiran taw. Yaltuno ka suudu on immaaki. En njaarama onon kadi ko yiɗo o, yiɗon golla, tun yiɗon golla. Si mi gollaali ko on no wuurirte. Hakkire ni jonna lan dépense ɗin yaa ko maaki. On dépense tigi ko aranɗaa ɗon, ko ɓaa gollaama si ɗum heɓi ka. Eyo. Hannde de ko luumo ne. Awa, hey, ko an hey. Ndaari. Ɗee leɗɗe, ɗum ñokkike haa hewti hoggo ngon ɗo. Ko ɗum woni, mi yiɗaa kulle ɗen homoto. Kulle ɗen homoto e hoggo ngon. Ɗe lannii gerto. Ko ɓaa ɗoo no hiɓɓiti ka won ɗoo, ɗoo no haaɗi tak. Mi anndaa si ko sensila e si ko fintoori woni ɗo. Arde sera ga nani. Haaɗi tak. Ɓuror ne welaa fi. Ko wonɗaa ɗoo, no faala maa yewtude taw. Hinaa problème. Ka wonɗaa ɗoo, ɗa anndi mi okkitiriima. Baaben ono. Miɗo anndi non a yeddataa lan. Terto baaben. Terto baaben o fes. Awa, mi fanki. Ari darɗaa ɗoo. Ɓaa min ka mi woni ɗoo. Mi ƴakkataa ko haaɗi mi tuttani. Mi nanii baaben. Hiɗa nande? Arga iwaa ɗon, ɗon no haaɗi. Ayi sensilaaji ɗin. Mi nanii. Ayi. Ɓaa goɗɗo si. E daare ɗum. Ɗa anndi o sensila si ŋatiima ko wullata e an kon. Mi anndi kono goɗɗo ko yi'i on, o yiɗon golla, tun yiɗon golla. Ɓiɗɗo Moodi Mamadou Aliou on dow ɗo. Hombo woni ɓen? Moodi Mamadou Aliou gooki won ngoo ɗo dow ɗo. Baaben ono yiɗo wala. Ɓiɗɗo maɓɓe wonɗo Konaakiri on, ɓe faalaa jombande. Ɓaa no miɗo anndi Moodi Mamadou Aliou ko ɓii moƴƴuɓe. Si ɓiɗɗo ɓen ari wi'i kon kon ka an, min ko heƴa mi salmitotoo ɗum.